Apa? Yuk. Enak banget guys. Panas. Keluar terakhir. Ya ya jangan lupa pusing gambar catur ya Pak. Ada telurnya tapi terakhir aja telurnya. Ini telur. Habis banget. Ini kalau kalian masih sedikit sih, rada kamu habis. Nggak kelihatan. Nah, telurnya. Ini kenapa sih lalat? Alhamdulillah. Orang semangka. Makan semangka. Mama makan satu ya? Satu lagi. Nenek.